Guten Tag, Frau Apfel. Hallo, ja, wie geht's dir, Ramania? Geht's dir gut? Ich bin gut. Danke. Okay, ja, das freut mich sehr. Und wie ist bei euch, Mbak Jusi und Mas Musliman? Hm? Wie geht's euch? Mir geht's gut auch. Okay, ja, gut dann. Gut, danke. Okay, gibt es ein Problem mit deinem Mikrofon, Mas Musliman? Warum schreibst du die Antwort? Oke, ya. Also yang lain mohon tolong dinyalakan kameranya, ditembakkan di das videoan supaya kita belajarnya lebih interaktif ya. Mbak Jusi atau Mas Musliman bisa dinyalakan kameranya. Oder gibt es Problem mit dem Signal dah? Boleh konfirmasi di kolom chat atau konfirmasi langsung aja kalau emang belum bisa nyalain kamera. Karena kalau saya pribadi, oke. Ya, karena kalau saya pribadi ini ya mewajibkan teman-teman selama di kelas itu on cam supaya belajarnya lebih pelajarannya ini ya, suasana kelasnya maksud saya lebih hidup ya. Oke, good. Sebelumnya ini Mbak Jusi pindahan dari kelas malam ya? Mhm. Iya, kelas malam. Oh iya, berarti sebelumnya sama Frau Feisha, Iya, Frau genau. Syafitri. Oke, dan ja, also eigentlich im Nachmittagsklasse seid euch mit Frau Rindang oder Frau Rahma, ja, aber leider gibt es ein Problem mit dem Laptop von Frau Rahma, deswegen bin ich hier, um Frau Rahma zu ersetzen. Ya, jadi sebenarnya kelas sore itu sama Frau Rahma harusnya, tapi karena ada problem dengan laptop beliau, jadi saya gantikan dulu ya, Mbak Jusi, karena kan kemarin nggak ikut ya. Jadi mungkin saya nggak selamanya di kelas ini, cuman beberapa pekan ke depan mungkin ya, sambil menunggu konfirmasi dari Frau Rahma. Oke? Oke. Also, ja, heute versetzen wir ja die Materialien. Also, wir machen zuerst ein kleines Review. Was haben wir gestern gelernt? Ramania und Mas Musliman. Kemarin kita sudah belajar apa? Belajar Kemarin? perfect, Perfect. Partizip 2, Genau. Was noch? Genitiv Nama plus S. Okay. Ja, genau, ja. Also wir haben schon zwei Grammatiken lernen, ja. Das sind Perfektsatz und auch Genitiv, yaitu Name plus S, ya. Untuk di kelasnya Frau Syafitri sudah bahas itu belum, Mbak Jusi? Perfect. Eh, sudah, Sudah perfect ya? sudah. Oke. Okay, dann versetzen wir jetzt die Materialien. Bitte öffnen Sie, Entschuldigung, bitte öffnen Sie das Kursbuch, Seite 12. Ya, dibuka bukunya halaman 12. Oke. Oke, tapi sebelum itu mungkin teman-teman masih ada pertanyaankah seputar materi kemarin? Entah itu terkait genitif, Name plus S, oder vielleicht über perfect Satz. Boleh kita coba bahas sedikit kalau semisal masih ada yang ingin ditanyakan. Sebelum masuk ke materi selanjutnya ya. Kayaknya belum ada, Frau. Belum ada. Oke. Also habt ihr die Übungen im Kursbuch machen? Sudah coba kerjakan latihan-latihan yang ada di Übungsbuch belum? Untuk kapitel 1. Karena di sana kan banyak ya latihan terkait perfect, genitif. Boleh ya mulai dikerjakan dari sekarang supaya pekan ini kita bisa benar-benar selesai kapitel 1, baik itu di Kursbuch maupun Übungsbuch, sehingga pekan depan kita sudah bisa masuk kapitel 2. Ya. Oke, mungkin untuk memunculkan kembali ingatannya terkait perfect, kita latihan mungkin ya, satu latihan aja.
Das habe ich schon vorbereitet. Oke, moment. Nah, ini dia. Ya. Latihan terkait perfect. Kita coba. Nah, ya. Habt ihr schon den Schirm gesehen? Sudah bisa lihat layarnya? PowerPoint? Saya tayangkan. Udah. Udah ya? Oke. Sudah. Ja, gut dann. Also hier, ja, bitte sehen Sie, hier steht schon einige Frage, nicht Frage ya, aber Nomen ya. Di sini sudah ada beberapa Nomen atau kata benda ya. Dan perintahnya schreiben Sie Sätzen imperfekt mit diesen Nomen. Tuliskanlah kalimat perfect menggunakan nomen yang ada di sini. Zum Beispiel sehen wir Nummer eins mit dem Nomen eine Pizza. Ya, kalimatnya bisa kita buat seperti ini. Vorgestern habe ich zu Hause eine Pizza gegessen. Was bedeutet das? Apa artinya kalimat ini? Was ist vorgestern? Was ist vorgestern? Nggak tahu. 2 hari sebelum Vorgestern. bukan perang. Ya, apa? Gimana Mbak Jusi? 2 hari sebelum. 2 hari sebelum, genau. 2 hari sebelum. Dua. Genau. Kemarin lusa ya. Vorgestern ist einen Tag, ya, ein Tag before gestern. 1 hari sebelum kemarin, ya. 2 hari sebelumnya berarti. Kita bisa bilang kemarin lusa, ya. Oke. Also vorgestern habe ich zu Hause eine Pizza gegessen. Kemarin lusa saya sudah makan pizza di rumah. Good. Jadi kita coba bilden einen Satz ya mit diesem Nomen. Nah, sekarang coba teman-teman bikin kalimat menggunakan einen Kaffee. Wer möchte probieren? Terserah kalimat dalam bentuk apapun ya. Saya Yang boleh terpenting, coba, Frau. yang terpenting dalam bentuk perfect ya. Oke, bitte schön. Ramania. Am Morgen habe ich einen Kaffee gekauft. Oke, am Morgen habe ich einen Kaffee gekauft. Oke, gekaufen oder gekauft? Gekaufen oder gekauft? Partizip 2 dari kaufen. Gekauft. Gekauft. Ya, genau. So, nah ini baru betul ya. Am Morgen habe ich einen Kaffee gekauft. Pada pagi hari, saya sudah membeli kafe. Atau bisa juga mungkin, moment. Ini typingnya saya ganti dulu jadi English. Ini masih Deutsch. Moment. Gimana sih? Nah. Atau bisa juga apa? Kita pakai verba apa? Biasanya kopi itu selain dibeli, kita juga bisa apakan? Bisa apakan? Getrunken. Getrunken, genau. Ya. Am Morgen habe ich einen Kaffee getrunken. Pada pagi hari saya sudah minum kopi. Gut, richtig. Jetzt bitte eine Zeitung. Das Wort eine Zeitung. Was ist eigentlich Zeitung? Koran. Koran. Genau. Coba. Vielleicht Juicy oder Musliman? Bitte schön. Probiert. Ja, ich probiere. Ja. Ges, gest, gestern habe Mhm. ich eine Zeitung gelesen. Okay, perfekt. Gestern habe ich eine Zeitung gelesen. Okay. Also ist das genau, dass du gestern eine Zeitung schon gelesen? Benar sudah baca koran kemarin, Baju sih? Atau cuman sekedar buat aja ini kalimatnya? Pencitraan. Pencitraan. Oke, also wo kann man eine Zeitung lesen? Di mana biasanya orang membaca koran? Kita bisa tambahkan di sini mungkin agar kalimatnya lebih panjang. Boleh ya?
Auf the auf dem Sofa vielleicht. Auf dem Sofa. Perfect. Genau ya. Auf dem Sofa. Gestern habe ich eine Zeitung auf dem Sofa gelesen. Nah, ini kalimatnya lebih panjang ya, lebih bagus lagi. Perfect. Jetzt einen Film. Wie kann man dieses Wort bilden? Einen Film. Boleh dengan kalimat panjang seperti yang di atas ya. Coba Mas Musliman. Ich möchte sehr gern die Antwort von Mas Musliman bekommen. Oke, nggak apa-apa Mas kalau semisal nggak bisa mikrofonnya, boleh lewat chat. Bitte schreiben Sie im Chatraum für die Antwort. Oke, was ist das? Oke, oh ja. Ja, bitte schön. Das warte ich, ja. Ich warte auf deine Antwort. Bitte bilden Sie einen Satz mit Film, mit dem Nomen Film. Mhm. Atau teman-teman yang lain mau menjawab yang das Wort, boleh? Das Wort. Aku mau coba. Ya, bitte schön. Frau Afi hat Mhm. das Wort geschrieben. Oke. Frau Afi hat das Wort geschrieben. Wort was? Kata apa contohnya? Boleh? Eh, Das Wort über was? Bisa ditambahkan ya. Kata tentang apa mungkin? Das Wort über Grammatik perfekt vielleicht ya. iya boleh. Über die Grammatik perfekt geschrieben ya. Frau Afi hat das Wort über die Grammatik perfekt geschrieben. Oke, geschrieben asal katanya schreiben ya. Dia sedikit mengalami perubahan vokal. Oke, bitte Mas Musliman. Oke. Keine Ahnung bitte. Warum hast du keine Ahnung? Bitte probieren. Ya, coba dicoba buat kalimat atau Mbak Jusi mungkin hat eine Idee. Ich probiere. Mhm. Äh, Budi und ich Mhm. Budi und ich einen Film gesehen. Budi und ich eine Film gesehen. Wo ist das Hilfsverb? Äh, Mana in kata kerja bantunya? in Kino. Budi und ich in Kino einen Film gesehen. Oke, im Kino ya. Einen Oh, in Film Kino. gesehen. Oke, ada yang kurang dari kalimat ini, yaitu sein atau haben. Kiranya yang tepat apa? Äh, Budi Sein in atau haben? ich Mhm. Gesehen, Hilfsverbnya apa? Atau kata kerja bantu dari gesehen? Apakah dia haben. haben? Genau, ya. Gut. Udi und ich haben im Kino einen Film gesehen. Das können wir auch sagen. Tapi bisa juga Budi und ich haben einen Film im Kino gesehen, ya. Dan itu lebih tepat. Biasanya strukturnya lebih condong ke situ ya. Jadi einen filmnya dulu, baru im Kino, baru gesehen, ya. So ist das. Über Grammatik perfect. Oke, good. Saya kira cukup ya. Untuk latihan lainnya, teman-teman bisa ke Übungsbuch ya. Kalau tidak salah untuk perfect itu ya ada di halaman 8 sampai 9 ya. Aufgabe 4A, 4B, C, D. Ya.
Aufgabe 4 keseluruhan itu berkaitan dengan perfect. Oh, 9. Vir A bis D aja ya. Boleh dikerjakan kalau memang masih butuh soal berkaitan dengan materi itu. Gut, dann jetzt fortsetzen wir mit neue Materialien, ja. Also bitte öffnen Sie das Kursbuch. Bukunya dibuka yang Kursbuch halaman 12. Auf der Seite 12 bitte. Habt ihr schon die Seite gefunden? Sudah ketemu halamannya? Fertig. Oke. Good. Ja, also da gibt es ein Thema ya oder eine Überschrift. Wollt ihr kommen? Di bagian paling atas. Apakah kalian ingin ikut atau datang gitu ya? Nah, dari tema itu atau judul itu kita bisa melihat bahwa materi yang akan kita pelajari hari ini adalah berkaitan dengan sich verabreden ya. Sich verabreden. Was bedeutet verabreden? Was ist verabreden? Membuat janji. Ketemuan. Oke, ketemuan membuat janji, genau. Das ist ja gleich wie einen Termin machen, ya. Membuat janji. Oke, gut. Jetzt sehen wir zusammen Aufgabe 6a, ja, zuerst Aufgabe 6a. Also da stehen schon 3 Bilder, ja. 3 Bilder und auch 3 Nachrichten, ja. Nachrichten von Ben. Von Ben zu Felix, Marvin, und Lea. Jadi sepertinya itu grup chat gitu ya, kayak WhatsApp grup gitu. Lagi chatan di sana. Und die Anweisung ist, perintahnya adalah sehen Sie die Fotos an. Wo ist Ben und was macht er? Sprechen Sie im Kurs. Ya, teman-teman tolong dibaca Nachrichten dari Ben di 3 gambar itu dan tentukan wo ist Ben. Ben sedang berada di mana dan apa yang dia lakukan di sana. Coba bitte. 2 Minuten vielleicht. Ja? Wenn ihr die Antwort schon gefunden, dann bitte sagt mir direkt. Wo und was? Oke. Habt ihr schon die alle Nachrichten gelesen? Also wo ist Ben? Bitte. Wo ist Ben? Ben is im Allgäu. Oke. Allgäu. Ben ist im Allgäu. Ja, das ist ja A Umlaut. Oh, Allgäu. A Umlaut plus U. Dan sprechen wir Oi. Allgäu. Also wo in Allgäu? Di mananya Allgäu? In Oberstdorf. Oke, perfect. Di desa Oberst, ya. Oke, also Ben ist in Oberstdorf im Allgäu, ja. Genau. Und was macht er da im Allgäu? Es gibt Spezialitäten. Es gibt Spezialitäten. Oke, terdapat Spezialitäten. Berarti dia ngapain tuh, Ben? Kalau dilihat dari Nachricht 2 ya, pesan kedua. Kira-kira itu gambarnya sedang di mana dia? Was macht er da? Bakery.
69. Iya ya, memang mirip-mirip Indah Bäckerei gitu ya. Das ist ja eigentlich das Bild von Käse. Ja, das ist Oh Käse, ya, keju. oke. Ja? Oke, also Ben, also im Allgäu kauft Ben Spezialitäten ein. Ya, di Allgäu Ben membeli, was ist Spezialitäten? Weißt ihr? Chef, apa sih? Kalau chef, Oke, kalau chef itu apa? Kalau chef itu ketua atau pemimpin chef. Maksudnya kok, Spezialität. maksudnya koki gitu, Frau Avi. Ah, nein. Das ist kein Beruf, ya, itu bukan pekerjaan. Hmm. Spezialitäten ist was? Kalau dilihat dari apa yang dipegang oleh Ben atau apa yang difoto oleh Ben, itu keju. Kira-kira apa? makanan makanan khas. Apa sih Makanan kayak khas. sesuatu yang kayak ya, Ya, sesuatu yang genau. khas di daerah itu gitu. Betul ya, genau. So, Spezialitäten ist makanan khas, ya. Spezialitäten aus dem Allgäu. Kan katanya di situ di Nachricht 3 artinya makanan khas dari Allgäu. So, im Allgäu kauft Ben Spezialitäten ein. Ya, di Allgäu Ben membeli makanan khas Allgäu. So ist das. Ja, oke, good. Jetzt sehen wir Aufgabe 6b bitte. Yang 6a kita tinggalkan ya. Kita lihat sekarang 6b. Es gibt auch da drei Bilder. Ya, di sana juga terdapat tiga gambar percakapan ya. Zwischen Ben und Felix, Ben und Marvin und auch Ben mit Lea. Ja, also die Anweisung bitte lesen Sie die Anweisung, Mbak Jusi. Coba dibaca perintahnya. 6b. Lesen, lesen Sie die Nachrichten von Bens Freunden. Ordnen Sie Bens Antworten zu. Oke, danke für die Hilfe. Bacalah pesan dari Ben, dari kawan-kawannya Ben, ya, Ben's Freunden. Ordnen Sie dan Ben's Antworten zu. Kemudian cocokkanlah atau pasangkanlah jawaban Ben atau balasan Ben kepada teman-temannya itu, ya. Also unten der Anweisung stehen schon was ist das? Drei Welle, ada tiga pilihan. Ya, yang pertama, aber sicher, kein Problem, bla bla bla. Und zwei, oh, das ist aber schade, bla bla bla. Und drei, nein, alles da, komm einfach. Nah, coba sekarang teman-teman baca ketiga Nachrichtennya lalu cocokkan dengan jawaban Ben di atas. Bitte, 2 Minuten. Felix zuerst vielleicht. Entschuldigung, Frau. Was bedeutet Taiga? Eiger, okay. Ist das deutsches Wort oder einen Namen? Oh, Das ist ja einen Namen, ja. oh, Mhm. Namen. Ein Name von dari apa itu? Ada emoticon di sana? Hun. Iya, Taiga ist Oh, der Name von dem Hund, ya. oh, oke, oke, alles klar. Nama anjingnya. Oke, iya. Also, welche Antwort passt du Bild A? Jawaban mana Eh, yang cocok dengan Bild A? yang Boleh? nomor 3, Nummer vielleicht. 3. Was ist Nummer 3? Nilai Nein, suai. alles da komm einfach. Okay, Ramani hat gesagt Nummer 3. Und Bajusi Nummer 2. Sesuai. Okay, es gibt zwei Antworten hier. Und Mas Musliman?
Wie findest du? Welche Antwort passt? Zwei oder eins? Eigentlich, die richtige Antwort ist drei. Ja, okay. Also Ramania hat die Punkte. Ja, gut. Also lange nicht gesehen. Komme gern. Kann ich was mitbringen? Lama tidak ketemu. Saya pasti dengan senang hati datang. Ya, datang dengan senang hati. Kan ich was mitbringen? Ada yang bisa saya bawa serta? Ya. Kemudian dibalas oleh Ben. Nein, alles da. Komm einfach. Nggak perlu, semua sudah ada. Gitu ya maksudnya. Datang saja, komm einfach. Ya, tanpa membawa apapun. Also bis heute Abend bei dir. Gut, so ist das. Jetzt Marvin. Welche Antwort passt zur Marvin-Nachricht? Eins. Eins. Bitte liest Bild B, Ramania. Ich kann erst später, muss arbeiten. Überstunden. Ist das auch okay? Aber sicher kein Problem. Unbedingt Tiger mit. Mach ich. Okay, gut. Ja, die Antwort ist richtig, ja. Also eins. Ich kann erst später, muss arbeiten. Überstunden. Apa sih Überstunden? Was ist Überstunden? Überstunden ist lang im Büro arbeiten. Apa Lembur. istilahnya? Lembur, genau ya. Überstunden ist lembur. Jadi dia datang telat nih si Marvin karena harus kerja lembur. Ist das auch okay? Aber sicher, katanya Ben. Tentu saja, ya. Aber di sini bukan tetapi, ya. Aber di sini adalah penekanan. Tentu saja artinya. Aber sicher, kein Problem, tidak masalah. Unbring Tiger mit. Dia minta Marvin untuk membawa anjingnya, ya. Dan antwortet Marvin, mach ich. Oke, akan saya lakukan. Begitu. Good, sehr gut. Jetzt bitte Lea. Kannst du das laut zu lesen, Mbak Jusi? Nachricht von Lea? Danke für die Einladung. Ich kann leider nicht. Oh, das ist aber schade. Was ist denn los? Mhm. Und? Besuche meiner Vater, er hat die Grippe. Oke, perfect. Was ist Grippe? Apa Grippe? Weiß ihr? Flu. Hmm, Flu, ya, genau. Oke, so Lea nggak bisa datang ya. Ich kann leider nicht. Oh, das ist ja aber schade, katanya. Sayang sekali. Was ist denn los? Apa yang terjadi? Besuche meinen Vater. Er hat die Grippe. Dia lagi flu ya, jadi dia harus menjenguk atau mengunjungi ayahnya. Good dan. Nah, mungkin dari ketiga Nachrichten itu gibt es vielleicht schwierige Wörter. Aku mau Your, nanya, ya. Frau Avi, yang build A, yang kan ich was mitbringen, was itu apa? Kan was mitbringen, karena ini adalah bahasa SMS, jadi mungkin teman-teman banyak menemukan singkatan ya. Was itu adalah abkürzung dari etwas, ya. Kan Berarti ich kalau etwas. Mhm. berarti kalau misalnya buat percakapan sopan, tetap sopan kah? Kan ich Kalau was. dibilang sopan nggak juga ya, cuman lebih informal aja, lebih apa ya, lebih santai ya. Ini kan antara band dengan teman-temannya, ya. Oke. Ya, lebih santai. Good. Gute Frage. Etwas artinya sesuatu. Ya. Selain was juga ada, kalau teman-teman perhatikan ya, kayak mach ich. Harusnya kan mache ich atau das mache ich. Ya, ada subjek, verb, kemudian apa? Ya, ada subjek dan verb. Tapi di sini hanya mach ich. Mana endungnya? Nggak ada juga ya. Nggak ada endung e gitu. Itulah bahasa SMS. Kemudian apa lagi? Besuche meinen Vater. Nah, di situ nggak ada subjeknya. Ya, harusnya ich besuche meinen Vater. Aber das ist ja kein Problem, ya, wenn wir diese Formen im Chat benutzen.
Oke. Coba teman-teman lihat kotak yang di atas ya, yang gut gesagt. Kurzformen in Nachrichten atau singkatan di dalam pesan gitu ya. Nah, itu seperti yang tadi saya jelaskan, mache ich, kita bisa tulis mach ich, bukan hanya verben makan ya, tapi semua verben bisa. Hab ich atau apa. Dan masih banyak lagi verben lainnya ya, nggak perlu pakai endung. Ich komme gern menjadi komme gern, einfach so. Und dann ich habe dich lang nicht gesehen, ich habe dich-nya dihilangkan. Und es ist alles da, tinggal tulis alles da aja. Ja, das ist kein Problem. Gut. Noch Fragen vielleicht? Noh nih. Okay, alles in Ordnung dann. Also sehen Sie bitte jetzt Aufgabe 7a. Ja, Aufgabe 7a di bawahnya. Nah, itu berkaitan dengan 6b. Ya, berkaitan dengan 6b tadi. Was passt zusammen? Ordnen Sie zu. Mana yang cocok? Ya, pasangkanlah. Nah, es gibt da, Entschuldigung, was ist das? Fünf Sätzen, ya, ada 5 kalimat di sana. Dan kita diminta untuk menghubungkan 1 sampai 5 itu cocok yang mana? A, B, C, D, oder E. Ya. Contoh nomor 1. Mungkin saya contohkan satu soal. Ben schreibt den Freunden, weil sie zum Essen einladen will. Ben menuliskan kepada teman-temannya atau mengundang teman-temannya gitu ya. Karena dia mengundang mereka, karena dia akan mengundang mereka. Jawabannya. Eins passt zu D. Und jetzt Nummer 2, bitte. Nummer 2 passt zu was? A, B, C oder E? Nomor 2 passt zu E, Oke. weil er Ben lang nicht gesehen hat. Ja, genau. Felix kommt gern, weil er Ben lang nicht gesehen hat. Good. Saya rasa teman-teman sudah tahu artinya ya. Nummer 3 jetzt. Coba Musliman vielleicht? Bis Duda? Mas Musliman? Oke. Atau Ramania? Boleh? C. Marvin Marvin kommt. kommt später, weil er arbeiten muss. Oke. Ya, sudah jelas ya. Ada di Nachricht 2. Good. Jetzt 4. B. B. Was ist B? Marvin bringt seinen Hund mit, weil Ben ihn gern mag. Ya, genau. Also in di situ merujuk kemana? Ke Marvin, ke Ben, atau kemana? While Ben in German. Hund. Ke Hund ya, genau. Also in itu merujuk kepada der Hund von Marvin. Ya, genau. Jetzt Nummer 5 bitte. Nomor 5 A. Iya, sudah Lea pasti A kann ya. nicht kommen, weil sie ihren Vater besucht. Ja, genau. Lea kann nicht kommen, weil sie ihren Vater besucht. Okay, es gibt hier keine schwierigen Wörter, finde ich. Ja, also jetzt von dieser Aufgabe, Sie können vielleicht zusammenfassen ya, teman-teman mungkin bisa menyimpulkan apa yang akan kita pelajari setelahnya. Ya, yaitu Nebensatz mit weil. Ya, was ist weil auf Indonesisch? Was bedeutet weil? Karena. Karena. Ya, karena itu tujuannya dalam kalimat apa? Untuk menyatakan apa? Karena Sebab akibat. sebab akibat ya, genau. Kausalitas, konjungsi kausalitas. Ya, weil. Oke, bitte sehen Sie die gelbe Tabelle da auf Seite 13 ya. Lihat tabel berwarna kuning itu yang dia ada di halaman 13, orange ya.
tabel orange. Nebensatz mit weil etwas begründen atau memberi alasan terhadap sesuatu. Oke? Contoh untuk while itu bagaimana sih? Nah, kita lihat dulu ya, apabila kita tidak menggunakan while dalam kalimat, maka akan menjadi contoh yang pertama, Lea kann nicht kommen. Titik. Sie besucht ihren Vater. Ya. Wenn wir kein weil benutzen, dann gibt es zwei Sätzen. Ya, kalau kita nggak pakai while, maka kita akan membentuk otomatis dua kalimat. Ya. Lea kann nicht kommen, kalimat satu. Sie besucht ihren Vater, kalimat dua. Atau istilahnya Hauptsatz, ya, kalimat utama. Contoh lain, Ben schreibt den Freunden, er will sie einladen. Ya, jadi akan lebih panjang begitu kalau kita tidak pakai Nebensatz mit weil. Nah, itu bisa kita lebih persingkat atau lebih percantik gitu ya kalimatnya dengan menggunakan weil itu tadi. Contoh, Lea kann nicht kommen, weil sie ihren Vater besucht. Nah, coba untuk Ben, bagaimana? Ben schreibt den Freunden. Weil sie einladen will. Iya, weil sie einladen will. Ya, genau. Nah, dari tabel itu teman-teman juga bisa lihat strukturnya atau formulasi kalimat menggunakan ini konjungsi while. Ya, oke, moment. Oke. Also wenn wir das Wort weil benutzen, dann legen wir das Verb am Ende des Satzes. Ya, apabila kita menggunakan kata while, kita harus menaruh verba kalimat tersebut di akhir kalimat. Ya, contoh kita ambil contoh while sie ihren Vater besucht ini. Ya, besucht itu dia eh, loncat ke paling belakang. Ya, yang harusnya biasanya verba berada di posisi keberapa? Kedua. Kedua ya biasanya. Also weil sie besucht ihren Vater. Das ist ja falsch. Ya. Jadi weil sie ihren Vater besucht itu baru betul. Sama halnya seperti yang tadi Ben ya. Weil sie zum Essen einladen will. Nah, kalau dia pakai modal verben, maka modal verbennya yang berada di akhir ya, bukan einladennya, tapi modal verbennya ya. Dia menjadi paling belakang. So, while, kemudian diikuti oleh subjek, kemudian baru Satzende-nya adalah verb. Ya, ini keseluruhan formulasi while ini kita sebut dengan Nebensatz. Was ist Nebensatz? Was ist Nebensatz? Menurut Anak teman-teman, kalimat anak kalimat boleh atau lebih tepatnya adalah kalimat dependent ya. Kenapa kalimat dependent? Kalimat yang nggak bisa berdiri sendiri. Ya, coba aja, weil sie ihren Vater besucht, titik. Karena dia menjenguk atau mengunjungi ayahnya. Mana ininya, dampaknya? Harus ada ininya ya, harus ada ekornya. Atau harus ada indukan kalimatnya, begitu maksud saya ya. Jadi kita bisa artikan Nebensatz ini sebagai kalimat dependent. Coba kalau teman-teman ke sebelahnya, Lea kann nicht kommen, titik. Itu apa sudah bisa jadi kalimat? Sudah bisa dipahami? Lea kann nicht kommen. Punkt. belum. Kenapa belum? Eh, oh, itu maksudnya satu cuman layakan nih komen aja kah? Iya, Atau Lea kann ada nicht kommen. Titik. Bisa kita akhiri titik. Lea kann nicht karena kommen. masih belum jelas gitu kalimatnya. Kayak Oke, blanko. tapi bisa dipahami? Paham, paham. Paham ya. Itulah dia bisa. Kalau Hauptsatz dia bisa berdiri sendiri ya. Lea kann nicht kommen. Misal kita
Jangan deh, jangan kita pakai kasus yang ban ya. Misal kita lagi di kelas nih, ada yang bertanya, "Wo is Lea?" gitu ya. Ada yang bertanya, "Mana Lea?" Tinggal jawab aja, "Lea kann nicht kommen." Titik. Udah bisa ya dimengerti. Dia bisa berdiri sendiri ya. Atau Ben schreibt den Freunden. Ben menuliskan sesuatu kepada teman-temannya. Sudah cukup ya. Jadi Hauptsatz ini dia independen, sedangkan Nebensatz dia dependen, ya nggak bisa berdiri sendiri. Oke, sudah. Sampai sini teman-teman paham terkait Nebensatz mit weil? Insya Allah paham. Insya Allah paham. Oke. Hmm, Mulai paham. good dann. Das freut mich. Also ist Nebensatz immer am Ende? Apakah Nebensatz ini selalu ngekor Hauptsatz? Apakah dia harus di belakang Hauptsatz menurut teman-teman? eh Kayaknya bisa juga while-nya di depan. Iya, betul ya. Nebenzatz juga bisa di depan. Ya, also, bagaimana kalau semisal kita ambil contoh satu, nomor satu, Ramania, kalau while-nya di depan? Ini nomor satu, yang Wa Lea ya. Oke, yang Lea, kalimat Lea. while si Ihren Vater besuch, Hmm? eh, bener Ya, nggak ya? genau. Dan, Lea kann nicht kommen. oke. Ya, ein bisschen perfect ya, hampir perfect, sedikit sempurna ya, masih keliru sedikit. Also weil sie atau langsung aja karena dia di depan, jadi kita langsung sebutkan namanya aja ya, jangan pakai personal pronomen. Weil Lea ihren Vater besucht, kann sie nicht kommen. Ya, seperti itu jadinya. Weil Lea ihren Vater besucht, kann sie nicht kommen. Kan-nya berubah di awal, ya. Kemudian yang Ben Berarti schreibt den verben, Mhm. verben dulu baru subjek ya, Frau? Iya, kalau semisal dibalik, ya. Kalau semisal, oke, saya tulis aja di sini ya. Weil Lea ihren Vater besucht, kann sie nicht kommen. Ya. Jadi seperti ini dia. Weil Lea ihren Vater besucht, kann sie nicht kommen. Ini saya masih kurang yakin ya apa ada koma atau tidak. Sebenarnya nanti saya pastikan lagi. Kalau semisal while-nya di depan. Tapi saat ini kita pakaikan koma aja ya. Oke, sekarang coba kalau Ben. Yang Ben tadi gimana formulasinya kalau semisal while-nya di depan? Oke, coba. While Ben sie enleiden will, er schreibt den Freunden. Oke, good. While Ben ya. Ups. While Ben den Freunden ya. Usahakan kalau dia berdiri di yang pertama, maksudnya menempati posisi pertama, kita nggak usah pakai ini kata ganti ya. Weil Ben den Freunden einladen will, ya. Schreibt. Nah, schreibt-nya dulu ya, Mbak Jusi. Schreibt er sie. Paham ya? Bisa udah belum? Udah mulai paham belum? Bagaimana? Ya. Weil Ben den Freunden einladen will, schreibt er sie. Oke? Kalau
Nebensatznya mau ditaruh di awal nih, teman-teman, usahakan jangan pakai ini kata ganti. Paham kan ya kata ganti ya? Ich, du, er, sie, es itu kata ganti. Wir, uns. Kata ganti adalah kata yang mewakili nama orang ya atau sesuatu begitu. Kita jangan ganti band ini menjadi R dulu ya, tapi usahakan langsung menyebutkan namanya. Kemudian objeknya juga jelas. Z itu siapa? Mereka di sini tuh siapa? Den Freunden. Ya, disebutkan di awal, baru setelah itu baru schreibt er sie. Oke, good. Nah, tapi kalau while-nya mau ngekor Hauptsatz, yang artinya di belakang Hauptsatz, nah baru seperti ini ya. Contoh lain mungkin? Coba contoh lain menggunakan while. Ya. Hari ini saya nggak masuk karena saya sakit. Atau hari ini saya nggak datang karena saya sakit. Bagaimana kira-kira? Um, Heute, heute ich, heute ich nicht kommen, weil ich krank ist. Noch einmal bitte Mbak Jusi. Noch einmal? Äh, heute, heute ich nicht kommen, nicht kommen kann, weil ich krank ist. Oke. Good. Danke für das Beispiel. Also, ja. Heute kann ich. Ya, kan-nya nggak di belakang ya, Mbak Jusi, karena ini kan bukan while Satznya, bukan kalimat while-nya ini, ya, masih Hauptsatznya. Heute kann ich nicht kommen, while ich krank bin. Nah, ini baru betul. Kalau tadi while-nya sudah betul ya, Mbak Jusi, while ich krank bin. Ini sudah betul. Good. Nah, kalau misal sekarang dibalik while-nya di depan, bagaimana jadinya? While tadi Mhm. siapa Frau namanya? While ini nggak ada namanya, ini saya tulis ya. Heute Berarti kann pakai ich nicht tetap kommen, weil ich krank. tetap berarti ih bisa berarti ya. Bisa. Kalau kita mau mendeskripsikan diri sendiri, kita nggak perlu nyebut nama kita kan biasanya, ya. Oh, Mm. oke. While ich krank bin, kann ich nicht heute kommen. Oke. Weil ich krank bin, kann ich heute nicht kommen. Ja, genau. Perfekt. Oke, noch ein Beispiel vielleicht. Hmm, Moment. Ich liebe Ich liebe Deutsch aja lah ya. Ich liebe Deutsch, weil diese Sprache sehr gut ist. Oke, sehr interessant ist. Ya. Ich liebe Deutsch, weil diese Sprache sehr interessant ist. Artinya saya cinta bahasa Jerman karena bahasa ini sangat menarik. Nah, coba dibalik sekarang. Mhm. Coba. Weil ist liebe ich Deutsch. Sebenarnya sama aja ya. Mhm. Coba, mungkin ada Boleh yang diulang lagi nggak, Farah? Ini saya tulis, Mbak, di Oh, ini. ada. Iya. Ich liebe Deutsch, weil diese Sprache sehr interessant ist. While Mhm.
While diese Sprache sehr interessant. Apa ya? Ya, itu sudah betul. While While diese Sprache. Oh ya benar. Oke. Noch einmal. While diese Sprache sehr interessant ist, ich liebe Deutsch. Oke. Ich Liebe liebe. ich Deutsch. Oke, so das ist perfekt. Betul. Yang kedua betul ya. Weil diese Sprache sehr interessant ist, liebe ich Deutsch. Ya. Mm-mm. Atau mungkin bisa juga seperti ini. Weil Deutsch sehr interessant ist, liebe ich diese Sprache. Ya, bisa juga seperti itu. Weil Deutsch sehr interessant ist, jadi Deutsch-nya disebutkan dulu di awal bahasanya ya, baru liebe ich diese Sprache. Ya. Itulah kenapa saya cinta bahasa ini. Oke, Versteht ihr? Oke, yang jelas, yang harus teman-teman pahami dulu ya ini aja sih sebenarnya ya. Memformulasikan kalimat while. Ya. While diikuti subjek, baru kemudian verben itu am Ende. Ya. Hanya itu yang harus dipahami dulu sebenarnya. Oke. Ja, bisher gibt es Fragen von euch über diese Materialien? Kalau nggak ada, kita coba ini ya. Kita coba latihan. Moment. Oh, latihannya ada di Kursbuch, saya lupa. Gitu. Öffnen Sie das Kursbuch ya. Öffnen Sie das Kursbuch auf Seite 13. Yang tadi, ya, halamannya masih sama. Di bawah tabel berwarna orange. Oke. Also da ist eine Aufgabe, ja, für das Material while. Nebensatz mit while. Aufgabe 6, Entschuldigung, 7c. Ya. Sudah dibuka Ramania? Sudah. Sudah ya, 7c. Coba dibaca Anweisungnya. Was passt zusammen? Ordnen Sie zu und schreiben Sie Sätze mit weil. Oke. Mana yang cocok? Ordnen Sie zu, cocokkanlah dan tuliskanlah kalimat menggunakan while ya. Contoh, itu sudah ada yang dicoret satu. Yang E, er ist wieder da. Nah, sekiranya dia cocok dengan yang mana? Ya, dengan nomor satu. Ya, 1E. Di situ sudah ada jawabannya. Ben lädt seine Freunde ein, weil er wieder da ist. Artinya, Ben mengundang teman-temannya karena dia sudah kembali di sana. Artinya dia sudah kembali pulang. Ya. Yang tadinya dia dari Algoy, dia sudah pulang balik gitu ke rumah. Good. Ya. Nah, sekarang coba nomor 2. Ben hat viel eingekauft. Kira-kira cocok dengan yang mana? A, B, C, D, oder F. Und bilden Sie bitte Satz mit weil. Vielleicht D. Oke, was ist D? Apa kalimatnya? Ben hat viel eingekauft, weil er möchte mit seinen Freunden essen. Oke. Ya, sudah betul. D jawabannya, tapi masih salah ininya, masih kurang tepat for strukturnya. Ya. Möchte ist modal verb. Ya, seperti yang saya jelaskan tadi, kalau modal verb dia pindah ke belakang modal verbnya. Ya, modal verbnya berdiri setelah verba utama. Nah, jadinya bagaimana? Coba diulang lagi. Ben hat viel
eingekauft. Hmm? Er While mit seinen, weil er mit seinen Freunden essen mochten. perfect. Ja. Möchte, nicht möchten. Ja. Möchte. Mhm. Okay. Ben hat viel eingekauft, weil er mit seinen Freunden essen möchte. Okay, jetzt coba Nummer 3. Bitte probieren Sie. Musliman vielleicht bisa ditulis di kolom chat Ya, atau dijawab langsung naik boleh. direct langsung bisa. Martin Gimana? die den Hund mit, Mhm. weil Ben genug Essen gekauft hat. Oke, apakah jawabannya C untuk nomor 3? Yang lain bagaimana? A. Saudara A, A ya. As Musliman, also die Antwort ist eigentlich A. Marvin nimmt oke, den Hund Martin mit. Oke, coba dijawab dengan jawaban A. Martin nimmt den Hund mit, weil Ben im Schuss findet. Oke, richtig. Marvin nimmt den Hund mit, weil Ben ihn süß findet. Marvin membawa serta anjingnya karena menurut Ben dia manis, ya, anjingnya. Oke, das ya. Süß artinya manis. Jetzt Nummer 4, gitu. Wer möchte beantworten? 4B. 4B. Oke, bagaimana kalimatnya Ramania? Marvin kommt erst um 8, weil er lang im Büro bleiben muss. Oke, genau ya, perfect. Jetzt Nummer 5. Coba mungkin Mbak Susi ya. Nummer 5. Lea kann leider nicht kommen, weil ihr Vater krank ist. Iya, genau. Oke, das freut mich sehr. Jetzt Nummer 6. Mas Musliman. Felix bringt mich mit, weil Ben genug Essen gekauft hat. Oke, perfect. Felix bringt nichts mit. Felix tidak membawa serta apapun. Weil Ben genug Essen gekauft hat. Karena Ben sudah cukup membeli makanan. Ya, jadi Felix nggak perlu bawa apapun. Oke, the vars di gramatik while. Ya, bagaimana? Apakah susah atau gampang nih? Entschuldigung, Frau. Oke, bitte schön. Ini kan berarti kalau while ini modal verbnya selalu di belakang ya. Kalau Mm-mm. udah ada while, dia itu Genau. berarti nggak ada konjugasi gitu ya. Berarti hanya sama aja gitu ya. Betul, konjugasinya tetap selayaknya while itu nggak ada. Ya, Hmm, berarti konjugasinya tetap. tetap ya. Tergantung subjeknya. Contohnya misal kita ambil yang tadi tuh. Mana? Marvin nimmt, Entschuldigung. Marvin kommt erst um 8, weil er lang im Büro bleiben muss. Ya, tetap tidak diubah dia. Tidak diubah menjadi müssen. Weil er lang im Büro bleiben müssen. Nein. Ya, musnya tetap konjugasi untuk er. Ya, selayaknya while itu nggak ada. Yang pindah cuman posisinya. Ya, good. Danke, Frau. Bitte schön. Noch Fragen vielleicht? Bevor wir die Aufgabe versetzen? Nah nih, Noch nicht, keine Frage. Oke. Saya izin minum dulu ya. Teman-teman boleh nih kalau mau minum. Oke, Kak. Mantap. Oke. Mbak Jusi nanti semisal kalau ketemu saya di kelas emang apa ya, nggak usah terlalu formal banget gitu ya, kita santai aja. Silakan kalau mau bawa cemilan atau minum boleh.
Tanpa izin pun boleh ya, selagi itu nggak mengganggu jalannya pembelajaran. Dan juga saya mulainya 10 menit lebih telat gitu ya kayak tadi. Jadi mulainya jam 16.10 gitu. 10 menit toleransi keterlambatan. Jadi supaya nanti teman-teman yang masih ada kesibukan atau lagi OTW, kita tunggu dulu 10 menit baru mulai. Oke, gut. Also ich verteile noch mal das PPT ya. Nah, oke. Selanjutnya adalah ini ya. While atau karena atau konjungsi kausalitas ini biasanya kita gunakan untuk menjawab pertanyaan apa? W-frage apa? Mhm. Warum, kenapa? Warum. Artinya kenapa, ya? Kenapa kamu bla bla bla? Karena bla bla bla, ya. Biasanya menjawab pertanyaan warum. Nah, coba lihat di halaman 13. Di sana juga sudah ada contohnya. Ya, zum Beispiel. Lara, warum isst du heute nichts? Lara, kenapa hari ini kamu nggak makan apapun? Weil ich keinen Hunger habe. Karena saya nggak lapar. Ya, begitu. Nah, untuk menjawab pertanyaan warum, while itu bisa independen jadinya. Artinya apa? Nggak perlu diulang lagi. Contoh, Lara, warum ist du heute nichts? Ich esse heute nichts, weil ich keinen Hunger habe. Nggak perlu. Ya, jadi langsung aja. Weil ich keinen Hunger habe. Titik. Ya. Dia bisa berdiri sendiri while-nya kalau kita menggunakannya untuk menjawab pertanyaan kenapa. Ya, jadi langsung aja while bla bla bla. Contoh, ähm, Mas Musliman, warum machst du das Video nicht an? Mas Musliman, kenapa nggak menyalakan kamera? Ya, coba kira-kira jawabannya I'll apa, Mas? find While? I'll find it Mhm. slash is Oke, nochmal bitte. while internet slash Oh, is. oke, weil das Internet schlecht ist. Genau, ya. Atau weil die Internetverbindung, ya, weil die Internetverbindung schlecht ist. Genau. Ya, jadi kita nggak perlu mengulang dampaknya. Langsung aja while bla bla bla. Sama lah kayak bahasa Indonesia, ya. Good. Dan while ini dia punya kembaran, teman-teman. Apa kembarannya? Ini ada di bawah. Den. Den. Artinya apa, Den? Sama. Artinya sama-sama karena. Und was ist die Unterschiede zwischen weil und den? Ada yang tahu perbedaannya? While sign oder Verben mit die Ending Mhm. dan then direct like like Oke, iya, genau. Mhm. but this sign Entschuldigung subject plus sign oder Verben. Iya, betul, betul. Oh, Ya, danke für die Antwort, Mas Musliman. Also, kalau while itu Verben am Ende, ya. Tapi kalau den, Entschuldigung, Moment. Oke, Entschuldigung. Kalau den itu dia verbnya tetap ya di posisi kedua. Hmm? Versteht? Iya. Contoh, kita pakai contoh yang Lara tadi. Ya, Lara, warum ist du heute nichts? Ada di buku ya, halaman 13. Oke, saya tulis. Warum ist du heute nichts? Nah, kalau while jawabannya while ich keinen Hunger habe. Karena saya nggak lapar. Nah, tapi kalau kita mau menggunakan den, bagaimana formulasi kalimatnya?
du heute, denn ich habe keine. Oke, good. Weil ich habe keinen Hunger. Ya, einfach so. Mas Musliman suaranya sebenarnya kecil ya, kecil banget suaranya. Kayaknya memang sinyalnya kurang baik. Oke, Lara, warum ist du heute nichts? Den, ich habe keinen Hunger. Ya. Jadi kalau untuk den ini nggak ada aturan lain, ya udah tetap sama formulasinya. Ya. Jadi menurut teman-teman mana nih yang lebih gampang? While atau den? Hmm? Denn Den. Sama-sama gampang denn sih, Frau. Cuman Den. karena lebih sering ketemunya while, jadi lebih ingatnya while. Nah, betul. Saya setuju sama jawaban Ramania. Kalau kadang ditanya apa ya, lebih gampang sebenarnya den ya. Kalau kita lihat den ich habe keinen Hunger. Tapi karena kita terbiasa ya belajar dengan while, jadi kita lebih banyak pakai while. Dan den ini memang nggak diajar gitu ya secara tertulis di buku ya karena memang einfach so segampang itu ya. Jadi nggak dipelajari. Ya. Jadi kita nggak terbiasa. Oke. Terus dah. Tapi biar kelihatan ajuainya bolehlah pakai while ya. Good. Oke. Sampai sini ada yang mau ditanyakan terkait while unden atau di luar Berat, itu boleh em, juga? mau nanya, Frau. Ya, Berarti kalau semisal ada yang nanya, kita jawab dan juga nggak apa-apa gitu. nggak apa-apa. Betul. Die beide sind richtig ya, dua-duanya benar. Und die Deutsche benutzen auch die beiden. Orang Jerman juga menggunakan keduanya ya. Nggak ada aturan tertentu kapan kita harus pakai while, kapan kita harus pakai den. Nah, ya, nggak ada. Hanya saja mungkin lebih ke nivonya ya. Kalau den itu biasanya dipakai untuk yang masih nivo A1 begitu. Tapi kalau while, A2 ke atas biasanya pakai while ya. Danke, Frau Afi. Itu schön. Gut. Noch Fragen vielleicht? Keine Frage. Keine Frage, ja. Keine Frage. Okay, das freut mich. Also, das heißt, dass ihr alle schon verstanden habt. Ya, good. Oke, Nebensatz ini sebenarnya bukan hanya mid while aja dengan kata while aja. Ada banyak kata seperti while gitu ya yang membuat suatu kalimat itu menjadi Nebensatz. Kira-kira apa? Nebensatz. When, When, betul. Apalagi? denn When, apalagi Ben mana Da. tahu. Bas? Da. Da itu sama kayak karena nggak sih, Frau? Da, das. Ya, das meinst du? Da. Kalau da ada apa? Misal contoh kalimatnya seperti apa? Aku pernah lihat di YouTube deh, kayak aku lupa. Cuma da itu Hmm, masuk Nebensat juga deh waktu itu. kalau da di sana ada juga ya. Maksudnya da können wir misal den Apfel finden. Ya, di sana kita bisa Oh, menemukan apel. tapi Apel itu bisa jadi untuk Nebensat juga ya? bisa, ya betul. Bisa juga sepertinya ya, tergantung konteks ya, tergantung konteks. Was no, das ya, das artinya Das. bahwa. Kemudian apa lagi? When, yang tadi Ramania atau als ya. Nanti when dan als kita akan belajar juga di Acua ya. Oke. Good. Also fortsetzen wir die Materialien ya. Moment. Oh, bitte öffnen Sie jetzt das Kursbuch.
noch das Kursbuch Seite 13. Ya, sama aja dulu kita habiskan Seite 13 Aufgabe 8a. Ya, coba dibaca perintahnya Mas Musliman Aufgabe 8a. Lea anführen Sie, machen Sie, motivieren für den Platz. Was, warum, was. Oke, danke für die Hilfe. Jadi in dieser Aufgabe machen wir zusammen hören, ya, kita listening, ya, berkaitan dengan Leas Anruf atau panggilan telepon dari Lea, ya. Dan dari panggilan tersebut kita garis bawahi atau kita dengarkan dengan baik, ya. Jawaban mana yang berkaitan dengan pertanyaan was, apa yang dilakukan oleh Lea, warum, kenapa Lea melakukan itu, dan wann, kapan Lea akan melakukan itu. Ya, oke. Tasyaurun habis ini, tapi sebentar dulu. Saya minta waktu 2 menit ya, karena di sini masih azan maghrib. Kita tunggu sebentar. Oke. Oke. Ya, versetzen wir ya. Das Material auf Seite 13. Oke, saya putarkan audionya. Moment. Sebelumnya sudah paham belum sama instruksinya? Apa yang harus dilakukan? Sudah paham ya? Oke, dari Aufgabe ini kita akan belajar terkait sich verabreden itu tadi. Ya, bagaimana cara membuat termin, membuat janji. Nah, kita bisa dengarkan dari contoh audio Lea ini. Oke. Dan bitte notizen Sie, machen Sie Notizen zu den Fragen was, warum und wann. Ya. Suaranya masuk? Hallo Lea. Hi Ben, Abendzeit. Schade. Suaranya masuk nggak? Masuk, Frau. Masuk ya? Oke, good. Danke. Hallo Lea. Hi Ben, wie war dein Urlaub? Schön.
aber viel zu kurz leider. Und wie geht's deinem Vater? Er war richtig krank. Aber jetzt geht es ihm wieder ein bisschen besser. Das ist gut. Und wie geht's dir? Alles okay. Du, ich möchte dich mal wieder sehen. Dann musst du mir von deinem Urlaub erzählen. Gehen wir zusammen essen? Vielleicht am Wochenende? Oh ja, gern. Hast du am Samstagabend Zeit? Schade, da geht es leider nicht, weil ich zu einem Konzert gehe. Ich habe Tickets für Felix Jähn in der Tonhalle. Cool. Und am Sonntag? Geht es da? Wir können zum Brunch gehen. Ins Zentral am Karlsplatz. Hast du Lust? Das ist eine gute Idee. Wann möchtest du dort sein? So um 11. Geht das? Geht es auch ein bisschen später? Dann kann ich am Vormittag noch schwimmen. Ist 12 Uhr gut? Ja, das passt. Dann sehen wir uns am Sonntag im Zentral. Ja, genau. Am Sonntag um 12. Das ist doch super. Ich freue mich. Ciao, Lea. Ciao. Okay, so war's das Audio. Habt ihr die Antworten schon gefunden? Oder muss ich noch einmal wiederholen? Fürs Audio. Noch einmal bitte. Noch einmal, okay. Gern. Das mache ich. Hallo, Lea. Hi Ben. Wie war dein Urlaub? Schön, aber viel zu kurz leider. Und wie geht's deinem Vater? Er war richtig krank. Aber jetzt geht es ihm wieder ein bisschen besser. Das ist gut. Und wie geht's dir? Alles okay. Du, ich möchte dich mal wieder sehen. Dann musst du mir von deinem Urlaub erzählen. Gehen wir zusammen essen? Vielleicht am Wochenende? Oh ja, gern. Hast du am Samstagabend Zeit? Schade, da geht es leider nicht, weil ich zu einem Konzert gehe. Ich habe Tickets für Felix Jähn in der Tonhalle. Cool. Und am Sonntag? Geht es da? Wir können zum Brunch gehen. Ins Zentral am Karlsplatz. Hast du Lust? Das ist eine gute Idee. Wann möchtest du dort sein? So um 11. Geht das? Geht es auch ein bisschen später? Dann kann ich am Vormittag noch schwimmen. Ist 12 Uhr gut? Ja, das passt. Dann sehen wir uns am Sonntag im Zentral. Ja, genau. Am Sonntag um 12. Das ist doch super. Ich freue mich. Ciao, Lea. Ciao. Okay. Also, in diesem Gespräch, plaudert Lea mit Ben, ya. Di percakapan ini Lea mengobrol dengan Ben, temannya. Oke? Oke, also die Antworten. Wie sind die Antworten? Sudah ketemu terkait was? Also was macht Lea mit Ben? Apa yang dilakukan Lea dengan Ben? Yang sudah ketemu jawabannya? Essen. Essen, nur Essen. Dengernya Eh, Essen. Oke, betul sebenarnya. Itu sudah kuncinya ya. Essen. Boleh dibuat kalimat lengkapnya mungkin? Lea unben bla bla bla. Agar tidak Essen gitu aja ya. Terlalu singkat. Oke. Lea. Lea und Ben. Oke, ya. Lea unben. Lanjut ya. Lea unben was? Lea und Ben möchten essen zusammen vielleicht. Mhm. Genau ya. Oke, Moment. Mm-mm. Lea unben. Möchten. Oke, saya pakai alternatif OE ya untuk O umlautnya. Lea und Ben möchten zusammen essen gehen. Ya, zusammen essen gehen. Lea dan Ben ingin pergi makan bersama-sama. Genau. Also warum hat Lea diese Aktivität mit Ben zusammen gemacht? Apa alasan Lea ingin melakukan aktivitas makan bareng ini bersama Ben? Ada yang dengar tadi di Oh iya, audionya? Pak.
Für die Party. Das finde ich nicht. Coba. Ramania oder Mbak Ajusi vielleicht? Enggak, enggak dengar loh. Nggak dengar ya? Oke. Coba saya putar sekali lagi di bagian itu aja. Ya, coba dicermati. Moment. Hallo Lea. Hi Ben, wie war dein Urlaub? Schön, aber viel zu kurz leider. Und wie geht's deinem Vater? Er war richtig krank. Aber jetzt geht es ihm wieder ein bisschen besser. Das ist gut. Und wie geht's dir? Alles okay. Du, ich möchte dich mal wieder sehen. Dann musst du mir von deinem Urlaub erzählen. Gehen wir zusammen essen? Vielleicht. Oke. Hmm. Urlaub. Lea Urlaub? hat das gesagt. Urlaub? Eigentlich nicht. So, warum? Karena mungkin baju sih dengar atau gimana? Uh, while Lea, While while Lea, apa sih mah mah apa sih mah Ben Ben Zion Oke. lama nih Iya, good, good. While Lea, mm-mm. While langan nih Lea, ke Zion kali ya. Ben, betul. Lange nicht gesehen haben. Ya, karena Lea tidak melihat atau bertemu Ben lama. Ya, makanya dia ngajak Ben ketemu. Ya, good. Dan ada lagi satu lagi. Baju sih dengar nggak atau teman-teman yang lain? Selain dia mau ketemu sama Ben, apalagi yang dia inginkan dari Ben? Kan ada nih, mendengar. Und möchte Ben über seinen Urlaub erzählen. Ya, ini seharusnya saya nggak kasih titik ya, teman-teman. Masih ada lanjutannya. Und möchte. Oke, und sie möchte. ähm, Den Urlaub. Oke. Über seinen Urlaub erzählen. Ya, jadi karena Lea udah lama nggak ngelihat Ben dan dia juga pengen Ben menceritakan tentang urlaubnya, ya. Jadi Lea nggak mengajak Ben urlaub, ya. Hanya Ben yang sudah melakukan urlaub dan Lea ingin tahu itu, ya. Good. Und dann, wann essen Sie zusammen? Kapan mereka akan pergi makan bersama? Am Sonntag um 12 Uhr. Am Sonntag um 12 Uhr. Perfekt. Um 12 Uhr. Warum nicht am Samstag? Kenapa nggak jadi hari Sabtu? Ada yang dengar tadi alasannya? Ada konser nggak sih? Konser. Oke. While Ben ein Konzerticket hat. Ya, karena Ben udah punya konser tiket untuk Felix Yen tadi. Ada yang tahu Felix Yen? Beliau adalah DJ paling terkenal asal Jerman. Ya, dia mau nonton konser dari Felix Yen. Good. Und dann warum nicht am Sonntag um 11 Uhr? Kenapa nggak hari Minggu jam 11? Tadi juga Lea padahal menawarkan itu. Ya, tapi ditolak oleh Ben. Was ist der Grund? Alasannya apa? Ada yang dengar? While and father krank. While? Seinen Vater Oh, krank. while seinen Vater krank. Nein, nein. Noch nicht richtig. Baik. Ya, ini alasan dari Ben. Ya, kenapa Ben nggak mau hari Minggu jam 11? Was will er machen in dem Moment? Ya, tadi dia While Ben is apa sih cool apa sih kata call bukan ya? Nein, nein. Also, warum nicht am Sonntag um 11 Uhr, ya, weil Ben
ähm, schwimmen weil du schwimmen möchte, ya. Karena Ben mau berenang dulu am Vormittag, ya. Tadi kan dia tanya ke Lea, apakah bisa diundur waktunya? Können wir später machen, katanya gitu ya. Apakah bisa diundur waktunya? Dan kan ich am Vormittag schwimmen, katanya. Jadi saya bisa pada Vormittag, tahu kan ya, selisih antara pagi ke siang, ya. Antara jam 10 sampai jam 12 itu Vormittag. Jadi saya bisa berenang dulu pada Vormittag, ya. Good, jadinya jam 12. Dan wo essen Lea und Ben zusammen. Walaupun gak ada pertanyaannya, tapi bolehlah kita jawab ya. Di mana mereka akan makan bersama? Tadi juga ada dijelaskan di audio oleh Lea. Coba saya putarkan di bagian itu aja, ya. Moment. Vielleicht am Wochenende? 12 Uhr gut? Ja, das passt. Dann sehen wir uns am Sonntag im Zentral. Ja, genau. Am Sonntag um 12. Das ist doch super. Ich freue mich. Ciao, Lea. Ciao. Oke. Am Sonntag Zentral. am Sonntag im Zentral. Genau, ya. Im Zentral. Was ist Zentral? Kota. Kota, ya, pusat kota atau Pusat tengah kota. kota. Genau. Also Lea und Ben möchten im Zentral zusammen essen, ya. Perfect. So ist das. Gimana, audionya terlalu cepat kah? Sudah sisi listening für A2, ya. Listening A2 begitu. Oke. Nah, dari dialog antara Lea dan Ben, kita bisa menyimpulkan sesuatu ya yang berkaitan dengan sich verabreden. Teman-teman bisa lihat di halaman 13 di bagian bawah ya. Aufgabe 8b. Nah, di sana sudah disimpulkan langsung oleh bukunya ya bagaimana cara kita ketika kita ingin mengajak teman kita melakukan sesuatu hal ya. Etwas vorschlagen, menyarankan sesuatu. Di sana sudah ada contoh gehen wir zusammen essen, ya sudah ada di sana. Atau kita bisa bilang ich möchte, misal ich möchte gern im Restaurant essen, kommst du mit, ya bisa. Atau ich gehe ins Kino, ya. Hast du auch Lust? Apa artinya hast du Lust? Apa artinya Lust? Apa kamu Apa yang terjadi? suka gitu Oh, atau kamu mau? iya, apakah kamu ingin? Apakah kamu mau? Lust itu artinya keinginan, ya. Dia nomen, kata benda. Kalau di bahasa Indonesia kan sebenarnya apakah kamu punya keinginan gitu ya. Tapi kan kayak agak baku banget ya. Jadi kita bisa bisa artikan apakah kamu ingin juga gitu. Lust Aku itu auch Lust. LOST. LUST. Kalau lost? ST ya, LUST ada di halaman 13 Ramania. Kalau LOS itu apa, Frau Aki? Los itu artinya ayo. Los geht. Ya, ayo. Yang has dan los? Yang mana itu? Kayaknya tadi was is dan los. Was Ya, ist denn los? Oh, apa yang terjadi artinya? Apa yang sudah terjadi? Di sana los nggak bisa kita artikan sendiri ya, karena dalam beberapa konteks memang dia kita nggak bisa artikan secara independen gitu. Los artinya begini, nggak bisa. Ya, was ist denn los itu sudah satu kesatuan. Was ist los? Ya, artinya apa yang terjadi. Sama seperti was ist passiert. Ya, apa yang terjadi. Was ist los? Sama. Kalau ini Lust, ya, nicht los. Oke, hast du auch Lust? Apakah kamu mau juga? Gitu ya. Atau kita bisa bertanya terkait waktunya, entah hari atau jamnya. Ya. Hast du zum Beispiel, hast du am Samstag um 11 Uhr Zeit? Dann gehen wir zusammen vielleicht. Ja.
Nah, kemudian untuk menjawab etwas vorschlagen, ada dua kemungkinan, ada zusagen dan absagen. Was bedeutet zusagen? Apa kalau zusagen? Menerima ide, menerima saran. Genau, menerima ajakan itu, ya. Menerima saran atau ajakan itu. Kalau absagen kebalikannya, ya. Menolak. Genau. Nah, kalau kita misal mau menerima ajakan, kita bisa bilang das ist eine gute Idee, ya, itu ide bagus. Ya, atau ya habe ich auch Lust, atau ya gern, bisa juga, ya. Atau einfach einverstanden. Einverstanden itu kalau di kamus artinya mengerti atau paham, ya. Tapi dalam konteks ini artinya bisa juga oke gitu, atau ayo, atau setuju, ya, setuju artinya. Oke, good. Nah, kalau absagen, kalau menolak suatu ajakan, kita bisa bilang ich möchte gern, aber, nah, kasih tahu alasannya, ya. Saya mau, tetapi misal aber ich habe keine Zeit, atau aber ich muss meine Hausaufgabe machen und so weiter. Atau bisa juga schade, das geht es leider nicht. Maaf atau sayang sekali itu nggak bisa, ya. Atau bisa juga da kann ich leider nicht, while. Nah, di sini kita bisa pakai while atau juga den, ya. Menyatakan alasannya kenapa kita nggak bisa datang atau nggak bisa ikut. Oke? Dan ada nachfragen di sana, ya, bertanya terkait hal lain, ya, yang berkaitan dengan janjian itu tadi. Contoh, wann möchtest du? Tuh. Misal kita bilang, am Samstag kann ich leider nicht. Lalu ditanya lagi, und dann wann möchtest du? Kamu maunya kapan? Gitu ya. Atau wann geht es los? Wie viel Uhr geht es los? Kapan kamu bisa? Kapan itu akan terjadi? Artinya, ya. Kapan sekiranya akan terjadi? Oke. Kemudian ada juga get es auch früher atau später. Früher artinya apa? Kalau früher Lebih dulu, cepat. lebih cepat, genau, lebih cepat atau lebih dulu, lebih cepat, lebih awal, ya. Kalau später itu lebih telat, menunda, ya. Get es auch früher atau get es auch ein bisschen später, apakah bisa sedikit diundur gitu, ya. Atau yang terakhir, kan ich etwas mitbringen. Apakah saya bisa membawa sesuatu? Nah, biasanya orang Jerman gitu ya. Kalau di Indo jarang ya menawarkan diri untuk membawa sesuatu. Ya. Kalau di Jerman kan ich etwas mitbringen. Misal mau ke partinya temen nih atau mau ke acara teman, kita menawarkan teman butuh apa, ya. Kan ich etwas mitbringen. Oke. So ist das, ya, über sich verabreden. Bisher gibt es Fragen von euch über diese Materialien? Mau nanya, Frau, Ya, yang den Vorschlag Enden itu apa artinya? den Vorschlag ändern. Mana itu yang mana? Oh, ändern itu merubah, ya, atau mengganti. Mengganti saran artinya. Mengubah saran yang tadinya A menjadi B. Danke, Frau Afi. Iya, bitteschön. Sebenarnya ini seru ya. Aufgabe 8C itu seru banget kalau misal kita ketemunya offline di kelas dan kita kerja kelompok membuat dialog, ya, terkait verabreden. Tapi kalau misal online kayak gini kayaknya kurang oke. Koordinasinya atau apa ya, kerja kelompoknya juga kurang oke, ya, kalau online kayak gini. Atau teman-teman mau coba mungkin besok coba buat dialog on time di sini, mumpung cuman bertiga ini, atau gimana? Kalau das braucht ihr nicht. Hmm? Ich Boleh, boleh. denke, Frau.
supaya Ah, terbiasa kali ya. ya, oke. Mhm. Boleh lah, mungkin teman-teman bisa buat dialog sendiri ya. Saya rasa kalau dialog mah bisa dibuat sendiri ya. Dialog tentang etwas begründen und sich verabreden. Ya. Di sana juga sudah ada dikasih beberapa apa ini namanya? Alternatif ya, misal ins Kino gehen, zu einem Konzert gehen, sudah diberikan tujuannya kemana di situ ya. Good. Sebenarnya halaman 13 ini adalah halaman terakhir materi bab 1. Kalau teman-teman lihat halaman selanjutnya itu sudah bukan materi English ya. Dalam artian bukan materi gramatik begitu ya, tapi sekitar budaya Jerman. Ya. Informationen auf einer Homepage verstehen. Memahami informasi yang ada dalam suatu homepage atau website atau sosial media atau artikel ya. Nah, yang dalam hal ini yang diperkenalkan adalah restoran, sebuah restoran di Jerman ya. Essen ohne Licht di sana. Judulnya. What is Essen ohne Licht eigentlich? Apa sih Essen Kalau ohne Licht? makan kan kalau Ya, Makan tanpa lampu. makan tanpa cahaya, ya. Makan tanpa penerangan. Essen ohne Licht. Ya. Oder man kann auch das nennen als Dunkelrestaurant, ya. Atau restoran gelap. Ada Dunkelrestaurant di Deutschland. Teman-teman bisa lihat. Atau mungkin mau tengok ininya, videonya, kita coba lihat di YouTube ya. Gimana sih Dunkelrestaurant Deutschland? Oh, gitu. Oke, moment. Nah, ini sekedar kita diperlihat. Moment mal. Dunkelrestaurant. Das ist ja ein bisschen komisch eigentlich, aber ya itulah keunikannya ya. Dunkelrestaurant. Komis itu unik ya kalau ya. Komisch itu aneh. Oh, Komisch itu aneh. Unik, was ist unik auf Deutsch? Unik ist einzigartig. Ya, Zigartik. einzigartig. Kalau lustig, was ist lustig? Lucu. Lucu. Genau. Lustig. Nah, ini dia. Dunkelrestaurant ya. Ja, kann losgehen? Okay. Aber langsam. Na klar. Okay, dann sind wir jetzt auch im zweiten Teil der Schleuse. Alles okay bei Ihnen? Ja. Alles klar. Ein Event mit ernstem Hintergrund. Im Restaurant Krone in Eschental werden die Gäste für einen Abend blind. Das Servicepersonal führt mit Nachtsichtgeräten durchs Dunkel. Ein bisschen enger zusammenkommen, dann passiert nichts. Unter den Gästen Dagmar und Thomas Müller aus Bad Wimpfen. Sie beide wissen, wie es ist, nichts zu sehen. Es kann jedem morgen ja genauso gehen. Ein Unfall, eine Krankheit. Und ich stehe in der Situation und dass ich nicht dastehen muss. Oke. Jadi begitu ya. Benar-benar gelap di dalam restorannya. Ohne Licht. Ya, keine Lampe, keine Licht aus dem Handy. Ya. Kita boleh membawa handphone, tapi nggak boleh menyalakannya. So ist das. Oke, ada yang mau coba nanti kalau di Jerman? Boleh lah ya. Coba eine Erfahrung essen etwas in dem Dunkelrestaurant. Nah,
Di sana juga ada informasi terkait Dunkel Restaurant itu sendiri. Teman-teman bisa kerjakan ya, Aufgabe 9C. Oke. Informasinya memang nggak gamblang langsung gitu, tapi dikemas dalam bentuk latihan ya. So, Anweisungnya, Julia informiert sich auf der Homepage. Julia menginformasikan atau ya, memberikan gimana sih? Mendapatkan informasi ya terkait Dunkel Restaurant dari sebuah homepage. Ordnen Sie die Antworten den Fragen zu. Cocokkanlah jawaban dari setiap pertanyaannya ya. Di sana ada 5 pertanyaan. Contoh, was macht Nummer 1 ya, was macht Essen in einem Restaurant ordentlich so besonders? Apa sih keistimewaan dari Dunkel Restaurant itu? Nah, dipilih jawabannya di situ ya. Kiranya mana yang tepat? A, B, C, D, oder E. Kemudian pertanyaan 2, was darf man in Restaurant mitnehmen? Apa yang boleh dibawa oleh orang ke dalam restoran itu? Kemudian yang ketiga, wie kann ich mein Essen auswählen? Wie bezahle ich? Gimana cara kita memesan makanannya dan membayarnya? Ya, apakah sama sistemnya seperti restoran pada umumnya atau bagaimana? Und dann Nummer 4, ich brauche etwas. Ich suche das WC. Mir ist schlecht. Ich habe Angst. Was kann ich machen? Bagaimana jadinya ketika saya butuh ke WC? Ya, sedangkan saya ini takut kegelapan. Nah, itu ada juga jawabannya. Dan 5, wie bekomme ich einen Platz? Wann muss ich reservieren? Bagaimana cara mendapatkan kursi? Ya, haruskah reservasi dulu atau bagaimana? Atau langsung datang? Ya, kita machen Sie selbst zu Hause, ya, diese Aufgabe. Gut, dann. Bisher gibt es noch Fragen vielleicht? Ya. Waktu kita ada 10 menit lagi, tapi saya rasa sudah cukup ya untuk hari ini. Kita sudah menyelesaikan kapitel 1 secara keseluruhan. Ya. Boleh kalau misal teman-teman ada pertanyaan terkait materi sebelumnya juga boleh ditanyakan. Und bitte vergessen Sie nicht, das Übungsbuch zu erledigen. Ya, jangan lupa mengerjakan buku latihannya, Übungsbuchnya. Oke. Nomor 15, halaman 15 itu kurang efektif kalau kita lakukan online ya. Dan di halaman 16 itu terkait film di Netzwerk WG. Teman-teman punya file filmnya ini? Buku Netzwerk? Kalau belum nanti saya kirimkan link YouTube-nya, ada kok di YouTube ya. Film-film dari dalam buku Netzwerk ini. Jadi di sana juga ada soal ya, tapi jawabannya itu ada di dalam film. Oke. Dan di halaman 17 itu juga udah ada kurz und klar. Das ist ja wie die Zusammenfassung ya für die ganze Materialien in diesem Kapitel. Kesimpulan dari keseluruhan materi yang ada di kapitel 1 ini. Sudah ada semua di sana ya, dari sich vorstellen, sich verabreden, kemudian gramatik genitif perfect, partizip 2, ya, Nebensatz mit weil auch schon da. Teman-teman bisa simak sendiri di rumah ya. Oke. Frage bitte? Oder alles schon klar? Alles klar. Alles klar. Oke. Wie ist bei dir, Mbak Jusi und Mas Musliman? Für jetzt alles klar. Oke. Für jetzt ist alles klar. Oke, gut. Und bei dir, Mas Aber Musliman? Mhm. Aber morgen was? aber morgen ich vergesse. Oke, ya. Dan untuk besok kita ini ya, capital test ya. Tes untuk bab 1. Jadi sudah saya siapkan soal, kita kerjakan soalnya.
Berkaitan dengan bab 1. Oke, good. Wenn es keine Fragen noch gibt, dann mache ich zuerst ein Foto untuk bahan presensi ya. Good. Das mache ich schon. Oke, also Mas Musliman telat ini on cam. Boleh deh kita foto sekali lagi ya. Oke, eins, zwei, drei. Oke. Oke, schon fertig. Danke sehr alle zusammen für heute, für eure Aufmerksamkeit. Dann sehen wir uns wieder morgen. Ja, danke. Auf Wiedersehen. Vielen Dank, Frau Afi. Vielen Dank, Frau Afi. Ja, bitteschön.